Шупашкарта пурӑнакан 105 тӑлӑхшӑн Республика кунӗ ҫав тери пысӑк уяв пулӗ. Вӗсем ҫӗнӗ хваттер уҫҫине илӗҫ. Республика кунӗнчи ытти мероприятие паян йӗркелӳ комитетӗнче сӳтсе яврӗҫ. Республика кунӗнчи мероприятисем ҫӗртме уйӑхӗн 18-мӗшӗнче регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем куравпа тата экономика форумӗпе уҫӑлӗҫ. Форума 450 ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пленарлӑ пая Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче курма май пур. Малалла наци библиотекинче 14 ҫавра сӗтел калаҫу вырӑнӗ ӗҫлӗ. Курава 200 организаци хутшӑнать, 22-шӗ ытти регионтан. Тӗпрен илсен уява йӑлтах хатӗр. Экономика министрне контур суту-илӳ вырӑнӗнче строительство ӗҫӗсем вӗҫленменни ҫеҫ пӑшӑрхантарать. Ҫиччӗмӗш хут республикӑра фейерверксен фестивалӗ пулӗ. Унта Сергиев Посадран, Челябинскран тата Симферопольтен салют тӑвакансем килӗҫ. Вӗсен «Тӑван культура ҫутисем» ятлӑ программа хатӗрлемелле. Мероприяти икӗ куна тӑсӑлӗ. Салют кашни кунах 40 минутран кая мар пулмалла. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестиваль йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Унта 19 регионти 26 коллектив хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ку хамӑр енри ансамбльсене шута илмесӗр. Унсӑр пуҫне Китайран икӗ ушкӑн тата Итали артисчӗсем килӗҫ. Ытти ҫӗршыври музыкантсемпе ташӑҫсем республикӑри районсене те тухса ҫӳрӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнчи уяв фолк-дискотекӑпа вӗҫленӗ. Кӑнтӑрла вара алӑ ӑстисен ӗҫӗсемпе киленме май пур. Конкурса 15 субъектран 33 маҫтӑр килме кӑмӑл тунӑ. Унсӑр пуҫне яланхи пекех Чӑваш Енрен 25 алӑ ӑсти хутшӑнӗ. Кӑҫалхи ҫӗнӗлӗх халӑх пуканине тӑвас енӗпе тата тимӗрҫ ӑсталӑхне вӗрентекен мастер-класс. Унсӑр пуҫне 12 ҫул хушшинче конкурса хутшӑннӑ маҫтӑрсен парнисен куравӗ уҫӑлӗ. Кӑҫал та пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ пулӗ. Унта Беларуҫран, Эстонирен тата чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан регионсенчен йӑхташӑмӑрсем килме кӑмӑл тунӑ. Вӑл шутра Севастопольтен те. Республика кунӗ тӗлне 11 объект хута каймалла. Вӑрмарта нумай хваттерлӗ ҫурт тата ҫул. Шупашкарта канфет кӑларакан ҫӗнӗ лини тата сӗт-ҫу заводӗнче логистика центрӗ. Ҫӗрпӳре ача сачӗ уҫӑлӗ. Пирӗн кӑҫалхи ҫул виҫӗ ФАП, фельдшерпа акушер пункчӗ тетпӗр, уҫӑлмалла. Вӗсенчен пӗрне уҫатпӑр. Поселок Кировра пулать вӑл пирӗн. Унта уже ӗҫле пуҫланӑ. Вӑл, мӗнле калаҫ, быстро возводимый ҫурт тетпӗр. Вот хӑвӑрт туса лартмалли ҫурт. Ҫавӑнпа унта ӗҫсем кал-кал пыраҫ халӗ, аванах ӗҫлетпӗр. Тепӗр объект ферма уҫмалли пур. Пирӗн районта пӗлтӗрхи ҫул итогӗпе Хайрдинов Фергат Галиэскерович фермер грант выляса илчӗ. 5 миллион таранччен ҫав грантпа вӑл халь ферма тӑвать. 200 вырӑнлӑх дойный залпа. Вот ҫав фермӑна хута ярасшӑн. Комсомольски районӗнче культура мероприятисем те сахал мар пулӗҫ. Республика кунне Шупашкарпа танах шӑпах кунта ирттерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Антон Вовк.